ចិត្តតានុបស្សនាសតបដ្ឋានហ្នឹងព្រះអង្គមានសម្ដែងពីចិត្តដែលវាប្រកបព្រមរិយាគៈក៏ដឹងច្បាស់ចិត្តដែលប្រកបព្រមដោយទោសៈក៏ដឹងច្បាស់និងចិត្តដែលប្រកបព្រមដោយមោហៈក៏ដឹងច្បាស់បាទហើយចិត្តដែលប្រសច្ចរិយាគៈក៏ដឹងច្បាស់ចិត្តដែលប្រសច្ចតោសៈក៏ដឹងច្បាស់ចិត្តដែលប្រសច្ចនៅ មោហៈក៏ដឹងច្បាស់ដែរបាទឃើញព្រះអង្គសម្ដែងតែអំពីការកំណត់ដឹងទេព្រោះព្រះអង្គអត់សម្ដែងពីពិធីដើម្បីកុំឲ្យកិលេសកើតទេព្រះអង្គអត់មានទេបាទដោយសារធម្មជាតិរបស់កិលេសហ្នឹងវាអន្សមនៅក្នុងសន្តានព្រោះវាអន្សមរយនៅសង្សារវដ្តណាស់មហើយកិលេសហ្នឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅជាអនុសយៈកិលេស កលេសដែលវាអន្សមនឹងពេលណាវាត្រូវកើតគឺវាកើតអញ្ចឹងឯងបាទហើយអញ្ចឹងបានពាក្យថាអនុស័យអនុស័យអនុសយៈហ្នឹងបើន័យថាធម្មជាតិដែលជាគ្រឿងដេកត្រាំបាទធម្មជាតិដែលជាគ្រឿងដេកត្រាំឈ្មោះថាជាកិលេសឬក៏ថាប្រៀបឧបមាបីដូចជាការដេកលក់អញ្ចឹង ពេលដែលត្រូវភ្ញាក់ក៏ភ្ញាក់ពេលណាដែលមិនត្រូវភ្ញាក់ក៏ដូចជាសម្រាកដេកលក់អញ្ចឹងកលេសនឹងដូចគ្នាហ្នឹងពេលដែលវាត្រូវកើតគឺវាកើតពេលណាដែលវាមិនត្រូវកើតក៏ដូចជាការដេកលក់អញ្ចឹងនឹងព្រះអង្គសម្ដែងពាក្យពន់ជាមួយនឹងពាក្យថាកិលេសបាទពាក្យថាអនុសយៈហ្នឹងគឺអញ្ចឹង អត់អាចទៅបង្កប់បញ្ជាទៅបង្ខំកុំឲ្យកិលេសកើតយ៉ាងនេះកុំឲ្យកិលេសកើតយ៉ាងនឹងគឺថាអត់ទេអ្វីដែលសំខាន់ពេលណាដែលវាកើតសតិកំណត់សិក្សាបានអញ្ចឹងបាននិយាយថារឿងសតបដ្ឋាននេះគឺអត់មានទៅហាមឃាត់មិនឲ្យកិលេសកើតទេព្រោះអត់មានទេអត់មានទៅហាមទេដោយសារ កិលេសវាដើរតួជាអនុសយៈកិលេសស្រាប់ហើយបាទហ្នឹងហើយវានៅត្រាំនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់មនុស្សសត្វទូទៅទាំងអស់ហ្នឹងហើយបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅបានភាកច្រើនយើងបដិបត្តិធัวអីហ្នឹងគឺដើម្បីលះតែកិលេសហ្នឹងព្រោះភាកច្រើនគឺអញ្ចឹងបដិបត្តិធัวបង្ខំចិត្ត ដើម្បីលះកិលេសបង្ខំចិត្តកុំឲ្យកិលេសនឹងវាកើតអីអីហ្នឹងអានឹងសត្វតែជាមជ្ឈាបរិបទាបាទបើន័យថាជាបរិបទាខុសមិនប្រព្រឹត្តទៅក្នុងមជ្ឈិមាបរិបទាទេអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងពីមជ្ឈិមាបរិបទាគឺអរិយមគ្គប្រកបព្រមដោយអង្គ 8 បើសិនតែក្រោមពីនឹងជាមជ្ឈាបរិបទាជាការបដិបត្តិខុសដូចជាកាមសិខលិកានិយោគអត្តកលមថានិយោគអីចឹងណាបាទអានឹងគឺជាការបដិបត្តិខុសមិនមែនជាបរិបទាដើម្បីដែលលះខ្លួនចេញចាកអំពីសេចក្តីទុក្ខទេផ្ទុយមកវិញគឺបានត្រឹមតែកង្វល់នៅក្នុងសន្តានហើយ វិលអន្តរនៅក្នុងសង្សារវត្តឬទីបញ្ចប់មានមានបាទអានឹងឯងគឺជាការបដិបត្តិបំណងដើម្បីលះនៅកិលេសខ្លួនឯងហើយនឹងដើម្បីកុំឲ្យកិលេសនឹងវាកើតដែរដោយពន្យល់មិញថាធម្មតារឿងកិលេសនឹងវាមានហេតុមានបច្ច័យរបស់គេដែរឯងពេលណាដែលត្រូវកើតគឺកើត ពេលណាដែលហេតុបច្ច័យមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់ក៏វាអត់កើតអញ្ចឹងបាទហ្នឹងឯងនៅក្នុងធម្មវិន័យនេះនៅក្នុងសតបដ្ឋាននិងវិបស្សនានៅក្នុងសាសនាព្រហ្មចរិយៈធัวទាំងមូលព្រះអង្គអត់មានសម្ដែងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការហាមឃាត់កិលេសមិនឲ្យកើតទេបាទប៉ុន្តែ ពេលដែលកិលេសកើតត្រូវតែកំណត់សិក្សាថាចិត្តនេះគឺជាកិលេសចិត្តនេះប្រកបព្រមដោយរាគៈចិត្តនេះប្រកបព្រមដោយទោសៈចិត្តនេះប្រកបព្រមដោយមោហៈដោយមិនមានជាសត្វមិនមានជាបុគ្គលទេបាទហើយសតិចូលទៅសិក្សាអញ្ចឹងបាទ
đang ăn bảo đang cứ chân bảo ăn miên từ rồi bị thi xa đầm bay cùng ơi cái lấy cát cứ thả ăn miên thì nhóm ăn ăn miên chân thì bọn té bên na đây cái lấy cát trâu tay cùng rất sắc xa thả nâng cứ chỉ tổ sản nâng cứ chỉ lộ phe đang ăn bọn té ăn ơi từ bằng không chặt thế nữa bảo ăn miên ơi bằng không chặt thả trâu từ bắt đi bắt để bàn say say à rương nâng có mình men chia bà đi bà tìa đá chỉ ca bà đi bắt đầm bay đến lạc luôn trên trạng tục đá à mê rương ấy trao tơ bằng khom ấy bảo tơ bằng khom thả bà đi bắt ở ban phở ở ban xây ở ban xây xây nâng cư để ngay sật tế đăng thả luôn nâng anh cư chỉ nạ bà đi bắt nè đó chả anh cư anh chàng để ngay miền tờ luôn tế đây chỉ nạ bà đi bắt đập pel ở vây đã vì cát lang hay vì mình cướp tụt tam bầm nong đập bọc luôn có chỉ ti tăng nó mới cát nó tô xả bạn đi khẽ thằng thằng này xem rằng chẳng bàn sạt lộ đứng cứ mình nghe phật chân cha một pì song xa được vót cứ chẳng bàn tựa tuông chỉ mùi nâng để ngàn bây giờ nộp tiền, đây nộp tiền nó cứ ao vay để tay na để cầm bị khăn, men nộp tiền nó được không khăn đấy bà, cho nên men dương từ bắt đi bắt, tu dương là bắt đi bắt đầm bay ban từ nộp tiền, bắt đi bắt dạng này, bị thi sa dạng này, bị thi sa dạng nô đầm bay ban từ nộp tiền, men chẳng thế, bởi dương cứ than nộp tiền đang biển chẳng, bởi đây than nộp tiền vì vì nó không khăn bắt à. Đang để khi ông cái nào tham ao xa bình vô hơi bình vô thả bình vô hơi bình vô tiệt thả nếp biến cứ ở vây đặt tay ná cào ẩm pi khăn cào ẩm pi khăn nó cứ ban đây thả bị ớt biến tu khuôn đại thật nó không được biến đằng cả để ở biến tu khuôn nó bị ớt biến tu này rùa về tình địa sanh nhà song khan nó bình yên đại vệ sanh miên rùa về tình địa sanh nhà song khan nó bình yên việt trao từ miên cá cát đang miên cá rô vì luật luật và bên nếp biến vì ăn miên chẳng nè vì ăn miên cá cát vì ăn miên cá luật luật nè đại xá vì mình thắt nó nóng sang cả tạ thủa vì chi ạ sang cả tạ thủa vì ăn miên hết và ăn miên phải cháy đầm bay tạ tay nôm ở cả phục chiết cầm nát mình to từ tiệt tề vào chẳng bà sân na ọt dùa lòng bì bà đây bà tiên ni tế sát tài rương bằng khom chất tầng ọt thư ấy gà đôi sát tài bằng khom chất hay gò vì tơ ham dần ni vì tơ ham dần nô ham mình ôi lô phẹ cát ham mình ôi tô xạ cát ham mình ôi mô hạ cát sát tài chì rương ham tầng ọt nâng à rương ham nâng ai anh bà bàn xong xa rồi vọt rồi về bên chân ngài anh chàng đang anh đập pel tu này ở đây dùm mẹ bậc cao prom từ đây ông bẩm bay hay đời ca bát bát nơi sự tập bát tham vị bát sơn na nó cứ ao sự tệ cho tôi sắc xa ban sắc xa thả nó cứ chỉ lộ phe ao khơi bậc cao thả nó cứ chỉ lộ phe thế là ngày con khơi lộ phe chỉ sát chỉ bộc quân và bậc khơi lộ phe chỉ sát chỉ bộc quân về ăn cất thả lô phẹt nó bị cắt lang miên hại miên bị chay đang anh bị chay được bao lô phẹt nó bị giằng mai bị chay được bao tô sạn nó giằng mai lẽ cần nạ bọc quát được bao lô phẹt nó giằng mai tới tới sắc xa ấy khơi lẽ cần nạ giằng được chứ này bàn chung một thai chỉ cả bẩm bảy nữ sầm bọc nội ạ bị chia bản và đặc biệt là vô lại tại ham lô phẹt mình ơi cắt à nâng vì ăn miên chiêm vào đây bật tiên chẳng nghe nè vì khó vì pra sĩ trạng cao bệnh bạc ấy nâng bà sân là bạc đi bạc đầm bay cầm oi lô phẹ cá ớt à nâng cứ chi ạ vì chỉ á và dương sạc xa mà càng bì mà sân mánh có khơi như tẹo tuông chì mùi nâng để bánh chạc khăn ná đây vì mình tuần một đỏ nế à bánh chạc khăn ná đây mình tuần một đỏ cứ nó không cao chi ạ ná quát chẳng biết thả kết lại na đại viên mình toàn cả mới khăn thiệt ai giờ tận này nặng chẳng vậy thà kết lại khăn say say nơi viên mình toàn cả hay có
dương chập đâm ham khuất của mọi việc cả nè chập đâm ham khuất nè ở miền châu tư sắc xa thảo ở nâng cư chỉ ạ vị trí ta việc bật băng ca bếp ỏi ta đang ấy đó tại ạ vị trí chân tới dân khơi cho bạc thì mà đó nó sẽ phiêu việc cực sọc bệnh giáng cứ khơi cho bạc và đang ấy chẳng chơi về đây thờ đập ở chúa đập hơi đập tiết sắc xa hơi sắc xa tiết ở chúa lại khơi nhằm bị sự phiêu việc bất bộ quạt để bỏ ra mặt đã cầm ai lô phẹ chỉ là bọc luôn và ai tờ khơi ta lô phẹ chỉ là bọc luôn nâng bên chỉ sự tập thàn đấy mình men chỉ sự tập thàn men chỉ vipassana thì đang à cho vấn đề khác để khi nhóm bạn đi bắt sự tập thàn khi nhóm bạn đi bắt nâu vipassana sau đó khi nhóm từng ngó nâng về ăn miên thả nâng cứ chỉ thom mẹ ấy về khơi ta khi nhóm được non thom mẹ từng ngó bà sân là bạn đi bắt mình khơi thả thom mẹ giang biết bạc quạt thế à, nâng cứ men chỉ sự tập thàn thế và vùng ven đồ hốt nó không sang xa được vật nó cứ vùng ven cứ vùng ven dạng đi đang này cả na đã sự tây thân nạ sự tập và tha mình cát chúng một tha vùng ven ven cướp riêng say cả vùng ven này bà sân là men vùng ven tức khơi thom mẹ biết bọc cát bà này bà khơi thom mẹ biết bọc cát à nó cứ mình về nhé bà nơi tây mình khơi thom mẹ à nó cứ về nhá bà ven này nó cứ men ven nhặt đang khó trời thế đó cứ vùng vén mình ban khơi bậc quạt thàn nó cứ chỉ rụp bậc thua nó cứ chỉ niệm bậc thua nè ngay cái đấy đom nó sai tới từng ở thì mà đó à miên tới bậc không chết thà trâu tới bắt được bắt được ban thà ấy sự tị nó cứ là lực sắc xa mà ban xó mua là hết ấy cái gì thế à nó sẽ tới vô tu luôn là tới bắt được bắt từng ở miên chưa sự tập bậc thàn bị phá sanh này nè ở miên thế sắt tới chỉ riêng mình miên từng ở chẳng phải tham viên là ắt là on tới duel nộp trên chuyện nợ nó cứ bơ rót cho chặt bạn đấy cả bơ ắt duel nó cả lại nâng thế say co chỉ tu khôn đâu mà đang ấy chẳng ban dây bẹp quan chỉ mùi nâng niêm mà rùp bạ để che tự nhiên đó bàn chạy niêm hai nâng rùp giang chắp bạ à vay na chỉ niêm à vay na đã chỉ rùp bàn chạy chẳng chân đầm bay để ai bàn chạy bàn nâng tua thế ban sắc xa thàn nút cứ chỉ rupa rom hay rupa rom cứ chỉ say bởi vậy riêng rupa rom ấy cứ chỉ bỏ ra mặt bà ra ăn men chỉ mà nút pro họ men chỉ mà nút say thế anh ấy cứ chỉ rupa rom bà tập bây giờ rồi ngày nữa về khơi ta ăn tạ sanh nhà rồi hốt đã ngày khơi ta khiện nẹ sanh nhà rồi hốt và miên khơi thà à nâng cứ chỉ rupa rom này nè cái lấy phliếm đằng sạt đằng bục quơ mà nút pro nút say ở khi thấy bật mang cà pet đằng ở trên mặt ăn ở đằng tha sự tị nâng việt đo cầm rạch nè chẳng ban cà pa để bắt sự tập thán đô chỉ ca lược sự tị nâng anh ở căn từ miên cầm lang từ miên cầm lang từ hai có ăn miên tu khôn nương anh tu lực sự tệ chế tu khôn nạ bậc quốc chế bậc quốc chân cứ thà ăn thế ăn men thế sự tệ đại miên hai miên bị chay xong rôm cả lãng có cùng nắp sắc xà bàn chân đã khơi thà nốt cứ chỉ rút bọ bò ra mặt ấy khơi bậc quan thà rút bọ bò ra mặt chân đang ăn chân bò nó cứ chỉ rút bà đã bên niệm mà thua cứ thọ mà chiết na đại việt đằng bỏ đằng ấy cứ đằng rụp đôi chỉ chạ khổ bình nhiên đại thừa sạ đại thừa tu sơn nạ cách đằng đằng rụp bả thế thì chỉ cách tập bỏ bỏ ra mắt từng o tại vì ăn miên cách sát ăn miên cách bục quơ này nè bả sơn là cách sát cách bục quơ nè thừa cảnh chết nè thừa cảnh chẳng xong lấy ăn miên đề này vì ớt miên nè cà tục thế bảo ớt miên nè cà tục ớt miên nè bạch bạc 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 cụ xa xây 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 ớt miên nè dùm nè xong xây xây thế bảo sân nè cụp giang thường ớt việt thất nè cụm cá cụp cụm nè bảo dễ kì tế vì ớt miên rương ấy để trời thất nè lưu cà cụp cụm nè bảo dễ ngay nà vì cà lãng miên hạt miên bạch cháy có vì là luật tờ chỉ thò mặt ra nếch cứ chỉ thom mẹ à vay na đây chỉ thom mẹ nâng cứ bị cát biển chăng để nghe bảo cướp giang từ ngõ xây xây coi chỉ thom mẹ này bà chẳng bà này thả
ca đạp sắc xa nơi bởi hạ bị thom nâng ấy phương ôi mình nuốt ớt nơi cùng vò là bà nó cùng ớt cùng vò trong mạch ớt cùng vò ra cục giang từng ớt vì chưa thom mẹ với lên bà thân trong bàn ấy thì đây tụi mày ta bà thân dần ná có vì ở miền bàn mùi chì rồi bọc luôn bà nâng vì con ta chỉ tu lộp hẹ ấy vì ca ở chân thấy có bà thân đòi mình nạch này để ngày ụp bạc đi say đời trả ơn mô anh chân tức có bà thân trong bàn này trong bàn luôn chẳng bà đang anh chàng vào nâng cư chỉ ca bạc đi bạc ở khơi thà à nâng cư chỉ rụp bạc thua à nâng cư chỉ niềm bạc thua nâng cư chỉ niềm mà rụp bạc bạc đi chê tự nhiên đăng chân lê bóng đớ sắc ca và tình thị bán đó đang anh men lê ở đá chia sở môi chê tế cư lê chia khẩn nạ chia khẩn nạ chia tạ tiền kia bạc hà nạ men tuân chia sở môi chê tiệ bạc hà nạ thì anh chẳng vào thế ăn miên riêng người ta từ ham cả lấy mọi cả mình thế mình từ ham cả lấy mọi cả thế còn tại từ o côn cả lấy hai đại vị cả ban chi ở rong độc ba sự tập bát thanh vị ba sơn na vinh là ngành chăng bảo o côn cả lấy o côn lô phe tô sạ mô hạ đại vị cả đến dây pì o côn nó cứ còn tại dây ở khơi bậc quạt ở bị thu bay không chặt đó cả a côn hay lô phe đại vị cát chi ở rom là bát sư tập thàn a côn hay tô sạ đại chi ở rom bát sư tập thàn là ngày thọm dây thả sạ rìa kiêng chặt tăng là ngày sạ rìa kiêng bảo là ngày sạ rìa kiêng nó cứ ấy cứ chặt đại vị bậc cọp rom đại rìa kia anh chàng đại thả tô sang vía chặt tăng chặt toàn tị bị chi nia tị nè tô sạ cát là ứng cọt đằng bậc cọt thàn nó cứ chi lộ chi tô sạ mô hạ cát là anh đang bật quạt thả nó cứ chi mô hạ chứ chi à rom một bao sự tập than ban từng ngon thể còn tại à vay đây việc tua nó việc tua thả ở khuôn nâng tơ cầm nót đăng chăng thể bật không chất ở tơ cầm nót đăng chăng án nó việc chi tua nâng đây việc prasicha thom mẹ pịt pịt đây bảo ông dầm đầy nữa anh cứ prasicha cả sạt lô nó tơ đợt tuy chăng tơ bảo tơ sọp chỉ mới được thom mẹ về tuy chỉ mới thom mẹ từng ngon chăng ban rô trời bồ cử bệnh nếp biên xoắn thì bọt nữa ngạ nếu vọt khởi nữa để xa tư ta bị trả lỗ đây mình là tư bật đôi phạm mù là hết mò bí sần xóm bụi là ngoan trả ơn mò bí ở tay tạ mò hơi mên xóm bụi là ngoan không bắt cho bọn nữa ngạ xóm bụi là ngoan bí ở tay tạ rồi này xong xa được vọt nữa ngạ ấy bả đã bí ở lâu đi vì trao tư là ngoan chẳng vì ớt ai tư ở lâu nên chạy bàn thế ăn miên mò lâu nay về tôi chật miên bị chia xoay như làm pin sẽ chạ thua pết thế ăn miên lâu nay mà tao chật thế và lồng ngoang rồi này song sa vượt năm mà hay đang anh chăng hay men sắp thua mà năm pin năm sam sập năm say sập năm ơi lẹ băng nó pui lồng ngoang men thế biết nói tới lồng ngoang chăng bà sân nam mẹ cái chất bên tuân cát lang đã rạp nà thế biết nói tới lồng ngoang chăng lồng ngoang là hốt à bạn thấy pena là mẹ cái chất đừng bị cắt mẹ cái chất đừng ấy cứ chỉ tu nay bị chỉ đã pe bị chia cắt đây là ngon bạn à chật bạn à để ngày ra băng đây bụi là ngon cho bạn à tiệt tuông chỉ mua nâng ăn bị chia nâng cứ sầm bầm đài na bị chia nâng cứ sầm bầm men tiền á để ngày chỉ mê tu chỉ mê pan nhà ha bị chia nâng bạn thấy pena là dương ban rồi lực sắc xa chỉ pro cả đây ní ở khơi tha chỉ thom mẹ bên bậc quạt hơi ní ở đăng tha vì chỉ rúp bậc thui nâng niềm mà thua hơi nâng nát hay là bằng nơ sắc ca giật tịch thệ nên ta ạ vị chia miền cầm lăng bị nà điện thiệt bên ạ vị chia nâng cứ sầm bom đai men tên pan té bờ sân dương tơ sầm lạp nơ tu nơi sắc ca giật tịch thệ ban hơi ná anh cứ ạ vị chia chập đầm đang anh soi tư hai bảo là ngoan nâng bị chạm nó thôi cho hai ta nâng cứ ở cha anh chàng hai anh dây thả à rương nè kha nâng dây bị ốp sọc ôi ốp sọc một ngày từ một ngày dây bị ốp sọc là hốt à rương ấy thả mình ốp sọc bởi ọt đài cầm nát sắc xa ca pít này bò đầm mặt bóng và ốp sọc là hốt cho từ trong tư cả lấy ni
chạy từ trăng từ cái lấy núi trăng trăng từ là hồn và đang ấy ở đăng thả cướp giang từng ó cứ chỉ ca bậc quạt lăng đây vì thay chất à ở miền rừng ấy dân trâu mở ấp sọc thôn thọp được không chất thế và ở miền ban đây đừng miền bị pro à nâng vì chỉ thom mẹ ta hỡi mấy vị chỉ thom mẹ bên bậc quạt ta hỡi ban đường ấy trâu ấp sọc bà sân dân cơ thả ý nhóm ấp sọc nạc nhóm mình sắp bài chất sao anh ấy anh ấy cứ ấp prom đăng tha chỉ thom mẹ đây về bậc quạt đã về khơi thầy dương nè nè từ ấp sọc là hốt và để ấy chẳng ban bia ai dọa bục quân lắm bà đại lục ban sầm rách nâng á cứ lục sắp bài chất chỉ mùi nâng ruột nơi không tì là ngắt nữa bà đôi chỉ bia mà hai cặp bên này nâng ô sa pô thả thom mà bay tệ sự khang xê tệ nâng á sẽ cái đây sọc na no sẽ cái đây sọc na no bà cứ sọc trong thả lục ban cùng nót sắc xa nở thom mẹ bên bà cọt nâng hơi à nâng ban lô chập đâm khơi sẽ cái đây sọc nâng bà sơ nam mình sẽ tệ mình cho tớ khơi bà cọt nở thom mẹ tế khơi tớ ọp sọc là hôn và ọp sọc nó cái gì tu tô xạ chất ta mẹ chỉ riêng lòi nè ọp sọc nó chỉ tô xạ chất ta chẳng bê nà đầy vô thom mẹ hơi vợ mình riêng ai ta ọp sọc tế vì con ta chia bậc ca bậc quạt lăng này bị thay chất đằng anh ban chi à rong rập bó sự tập bật than bị phát sản à bàn vì chăng bảo đằng anh kéo bị kê mau chăng tư chất lăng can bị thay cùng nọt sắc xả và nên ngày men tên tư vì ọt miên rương ấy trao tư sợ bài chất đi chất chứ mùi nâng ca kênh thế để xa kênh cho nó cứ khát bị giáo à vậy đây miền bị giỏi đứng cứ chặt lăng can bị thấy cùng nát sực xà bàn nên ấy cứ vừa bật tới chỉ bị giỏi đang ấy bắp này lăng khơi ấy khơi như rụp sẽ tệ cùng nát sực xà lư sầm lên sẽ tệ cùng nát sực xà cả thôm khẩn đăng rùa đăng tăng nhô từ chẹt sẽ tệ cùng nát sực xà bàn tiền ấy để rui khuôn từng ở đây mà đào chẳng bao dương dual bậc quát lục tăng bổ mùi này anh cứ mình men chỉ sát mình men chỉ bậc quấn một thai chỉ ca rui khuôn á bà rui khuôn sờ la tơ tơ tê tơ mà đó bà sơn nam mình ban khơi lục tăng bổ mùi này anh chỉ khơi trăm ta chỉ sát chỉ bậc quấn à rui khuôn thế chụp rồi hốt bà đang ấy song xa rồi vọt đang căn tài vên ngay từ vên ngay từ hai bảo con sừng khum ro sầm bắt nó biến bảo con sừng khum mới sao hình dây tha ôi chọn từ nó biến na chọn từ nó biến na về từ sấy bảo lục tương bổ mùi nữa mình đây cũng nọt sắc xà bàn phong nưng từ bà đi bắt thua đầm bay lẹ cái này từ bà đi bắt thua đầm bay chết từ bà đi bắt thua đầm bay chẳng từ bắt na sầm bắt nó biến bắt na mấy cát bờ nó biến và ở miền ở vây đây chỉ tu khluôn nưng á ở vây là tây na đây cầm pì khăn nưng ấy cứ chỉ nó biến bà nâu tài dương nạ tư nạ biên nó thư mạch bàn chú mô thà chỉ ca dô đăng vì thòm mẹ bên chân cả nà đầy dô đăng vì thòm mẹ bên cứ dô đăng nó không ở đây dạ sạch chạm mình chắc vậy bà cả nà đầy dô đăng vì ở đây dạ sạch chạm nè anh chú mô thà chìa bình nấp biên thế sao dạ khơi chấp ba tờ hơi thà nâng cứ chìa ở đây dạ sạch chạm thua tờ hơi bà vì bên bà cót mình chắc nếu chìa ở đây dạ sạch chạm toàn ấy bao nhóm cái này toàn ban khoa cùng chân học cùng chân cùng ta nâng anh bảo đời mà anh dạy chẳng anh bảo là pena đã dừng rồi bị thi đầm bay là cái này nâng cứ đi cả rồi bị thi đầm bay hàm nâng cứ ắt đang anh ắt toàn đang anh trời cầm nát sắc xa nó thom mẹ bệt tê bà đang ngày ở miền chi bệt thiên chẳng nữa bà ông sầm đầy tí cái cầm nát đang tí sẽ đầy tục tam sẽ đầy bệt bà anh đang cứ một phút ông sầm đầy chẳng nữa bà đang ngày anh đang cứ chỉ tu sầm ma tịch thệ năng hai trong ban dây thà khoa rương chẳng nữa bà mẹ nè khá năng khoa rương chẳng khoa thà cầm bói cái lấy cả nữa bà đang ngày khoa rương đang hay có khoa thà bê cả lại cả hai trao rồi bị thi sa dòng mạch đầm bay đọ cho nơi
sẽ cái đây tục sẽ cái đây sau là bác lùa nó chết để rồi bị thiên chẳng vào ớt cầm nót sắc xa tế bay tới chỉ rồi bị thi đồng bày đỏ ớt mê bà đừng dây thà sẽ tệ cát cứ tớ là lực sẽ phiêu vẹn đầy bà cọt mình men sẽ tệ cát môn hay bạn sẽ phiêu vẹn cát mấy cát chẳng bà sự tích cho một thai chỉ cao mình vùng về ớt vên chung phố sự phiêu vẹn thì cho bà dương tôi sự tích tôi cũng nót đăng môn cũng nót đăng mấy cái bà sự phiêu vẹn toàn cả mắt đang chắc và nên cứ bảo ông xâm đại trên trên nhận nên cứ cực cực và nó không sẽ tập thàn đăng vào đây nhóm bên ấy tiết đấy bà. ក្រោយមេរៀនក្រោយទីកណាតេតួក្នុងព្រំវិហារ4ហ្នឹងចាស់ហើយមានមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាហ្នឹងហើយសរសេរថាផ្សាយមេត្តាដល់សត្វសត្វទាំងអស់ផ្សាយករុណាផ្សាយមុទិតាផ្សាយឧបេក្ខាទាំងកណាអត់សូវយើងធម្មហ្នឹងណាទីណាអរគុណបាទអញ្ចឹងតេតួជាមួយនឹងព្រំមគ្គវិហារធម៌4បាទ ឬហៅថាអបមញ្ញាក៏អបមញ្ញាបួនហ្នឹងបាទតេតងជាមួយនឹងការផ្សាយអញ្ចឹងបានយើងស្ដាប់ធัวចឹងទៅយើងរៀនអញ្ចឹងបើឲ្យយល់បើសិនណាអត់រៀនទេច្រឡំបើបច្ច័យដល់ចិត្តបំផុតរបស់មេត្តាហ្នឹងគឺលោភៈនឹងហើយ ដោយអ្នកខ្លាំងខ្ញុំផ្សាយមេត្តាខ្ញុំផ្សាយមេត្តាធៀបពេតផ្សាយលោភៈសោះហ្នឹងបាទដែលផ្សាយមេត្តាម្ដងណាផងហ្នឹងផ្សាយទៅលោភៈឲ្យសពសត្វទូទៅទាំងអស់បាទដោយសារអត់យល់អំពីលក្ខណៈរបស់មេរបស់មេត្តាបាទដល់ពេលអត់យល់ហើយក៏ផ្សាយលោភៈឲ្យសពសត្វទូទៅហ្នឹងបាទផ្សាយរហូតលក្ខណៈរបស់មេត្តាដែលឈ្មោះថាជាបិយមនីបសត្វៈបញ្ញត្តិបាទ ដឹងហើយបិយមនីបសត្វៈបញ្ញត្តិនឹងគឺសំដៅដល់ទូនៃសេចក្តីស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ចំពោះសត្វទៀតបាទដល់ពេលស្រឡាញ់ចំពោះសត្វហើយប្ររពយកកម្មរបស់សត្វនឹងមកជាអារម្មណ៍ទៀតបាទត្រូវបណ្ដោះនូវសេចក្តីស្រឡាញ់សភាពនៃសេចក្តីស្រឡាញ់យ៉ាងណារាប់អាន ແລະສິກໄດສະຫຼັ່ງນີ້ເວົ້າວ່າຮອບອານແລະບ້ອງໃນການປະດິຂະທາງທະນະຄັງໂຕສະຈິດອີ່ນັ້ນຄືລະບ້ອງອັນນັ້ນຈັ່ງບານມີເນື້ອສິກໄດສໍສະຫຼັ່ງດາເປມີສິກໄດສະຫຼັ່ງໃຫ້ກໍປະລົບຈຸມພຸສັດນີ້ປະລົບຈຸມພຸສັດໃຫ້ປະລົບຈຸມພຸສັດນັ້ນຄືແປປວນຢູ່ຫນຶ່ງການເຄີຍຖ້າສັດນາກະດອຍແຕ່ງແຕ່ ប្រាថ្នាចង់បាននូវសេចក្តីសុខគ្មានសាសនាដែលចង់ជួបប្រទះជាមួយនឹងសេចក្តីទុក្ខនឹងឯងគ្មានណាណាដែលចង់បាត់បង់កេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសបុណ្យស័ក្តិអីអីគ្រប់សព្វប្រការនឹងគ្មានណាណាដែលចង់បាត់បង់ទេអញ្ចឹងសួរថាហេតុដូចម្តេចបានត្រូវបាត់បង់ថាពីព្រោះវាអាស្រ័យជាមួយនឹងកម្ម អាស្រ័យជាមួយនឹងអំពើរបស់បុគ្គលនឹងចឹងទៅធ្វើឲ្យបាត់បង់រឿងទាំងអស់នេះចឹងទៅយើងដែលជាអ្នកផ្សាយមេត្តានឹងវាផ្សាយទៅសភាពនឹងគឺវាត្រជាក់ទៅអញ្ចឹងតែម្ដងបាទហ្នឹងហើយមិនមែនតែខ្ញុំផ្សាយមេត្តាទៅចំពោះបុគ្គលនឹងទេបុគ្គលផ្សេងៗទៀតខ្ញុំអត់ផ្សាយទេខ្ញុំខឹងខ្ញុំស្អប់អានឹងវាមិនមែនជាលក្ខណៈមេត្តាឯណាបាទឬក៏ថា ផ្សាយមេត្តាដែលឈ្មោះថាជាសេចក្តីស្រឡាញ់ចំពោះសត្វហ្នឹងអពេផ្សាយទៅវាស្រាប់តែជាទីតាំងមួយលោភៈចិត្តនឹងវិការក៏មានណាលោភៈចិត្តវិការដែរដល់ឯងសារវិចិត្របំផុតផ្សាយចុះផ្សាយឡើងគិតរឿងកូនអញស្អីស្អីនឹងគិតតែរឿងចឹងចឹងរហូតបាទវាអត់មានប្ររពយ មានកិច្ចសេចក្តីស្រឡាញ់ហើយក៏វាតាក់ទងជាមួយនឹងកម្មរបស់សត្វនឹងយល់ដឹងអំពីបំណងរបស់សត្វនឹងទៀតហ្នឹងហើយសួរថាតើមនុស្សណាដែល
đang trong chùa bát tia chỉ muốn nâng sạch đây tôi có miền thế cho hết ấy bàn chân tháp bị pro bị bẹp quan chỉ muốn nâng cảm chân pena là dương miền nâng sạch đây sờ lạnh nâng hơi sai tới đói vừa đang ngầm pi bầm non rồi bóc sạch nâng tiết nâng anh cứ chỉ tu lấy bệ dạ mà niệm phật sát phật và nhận phật chỉ mê ta chom chom tu thôi mà đang phật nên thường chân cứ chỉ lệ cái nạn mê ta hay mê ta nâng men thật là lơ bịa sâu thế sâu mỏi sai mê ta sâu mỏi sọp sát tầng óc ba non nó sẽ cái đây sọc cho cầm bay miên pi về riêng đừng khnì ấy chân men thật là lơ bịa sâu để nó nâng cứ tận tinh chăm mọt đó mê ta pết pết nâng viên thì chịu mô bị khăn môi này men sâu đây nè khá sâu đừng chất cái đau cả hai ấy nâng tia xa dây nữa nâng ban tập bịa sâu đó men mê ta này nè thế ra mê ta chia sật sật trâu rồi bỏ mê ta nó cứ chia tô sạ nâng hài đó đó này đập bê dương khăn cao tập sai mê ta mày cản chẳng sai mê ta men lơ bộ bộ mọt nông ca sốt bộ thua thế men thế mê ta nâng cứ viên tử chết trên mô bị khnông hơi vô lòng bị bầm non rồi bỏ xa tiệt hơi miên sạch đây sở lanh bỏ rộp vô tư hình chân thầy mặt đăng bà anh nâng anh cứ chuyên lạc cân nạn rồi bỏ mê ta bà hay có miên anh đi xong anh nâng tiền đọc mùi để dường bàn sắc xa rùi hơi chẳng bỏ mê ta nâng bà châm pua cả rần na bà cả rần na cứ chia túc cái tạ sát phạ bành nhận bà khơi chợp tệ tuôn chỉ mùi nâng sạch nâng cư miên sẽ cái đầy tục những bà rộp dùa sẽ cái đầy tục rồi bọc sạch nâng ấy mô chìa rằm và đang ấy để đầy tục bọc sạch nâng sạch nó ruộng sạch bẹp sạch đây cái đòi à mình đục tư và đa cực than tổng áp sai tới anh chẳng vào nâng cư chìa tu nấy đang ấy cả rồi nà anh nật kinh chẳng chôm nay khang múc tí tá chia sọ cái tạ sạch vạ bà nhận tờ bay thả sát nâng miên sẽ cái đây sọc cả đau ấy cấp sai tờ bàn sát nâng miên sẽ cái đây sọc sẽ cái đây sọc chẳng tới dương trình ó trình ó chỉ mùi nâng sẽ cái đây sọc là bằng một quần nâng ok bàn sẽ cái đây sọc chẳng có trình ó đòi ọt miên chất chân nền thả ok bàn sẽ cái đây sọc chẳng chê kì bàn sẽ cái đây sọc chẳng chân nền kì mẹn thế bà khinh kì bàn sẽ cái đây sọc hay có chế tử na đây bỏ rộp nâng cư tư trịnh ôi chì mùi nâng sẽ cái đây sốc rồi bó nè đợi tì nâng bà nâng à trong cõi kì cư mạch chọt tạ sạch phạ bà nhạt nâng tăng chất chìa cần đà sai tử bỏ rộp vô à chất đây chìa cần đà nâng bà trở bấy thật tục cật đôi sốc cật đôi xây xây cật đôi có ọt miên chế tử này na từ hay có tô tô mà nó thấy có thò mặt đá chẳng nâng cứ chỉ cáp sai nở nâng ấy chứ mô bồ mẹ vì hiểu là thua đẹp sai chứ bố sắp sát tù tới cái miền lạc này anh chẳng vào toàn bán đấy nhóm cái nào tạ bay thằng nâng toàn bán tay ốp bê khá còn hàm một tư chỉ bán tay kiếm ốp bê khá nâng cứ mạch chuột tạ sát phạ bình nhật mạch chuột tạ nó vì cần đà lắm nhỉ bên đây thà vì mình chỉ sau mình nữa hay còn mình chỉ tố mình nữa đấy chẳng vậy thà sập hiệp này chặt đây vì cả nó cứ vì ọt khăn ọt cầu hay còn mình chỉ sờ lanh ấy thì vợ chặt nó thò mặt đà thì họ thà tệ tuồng chỉ mùi nằng đang anh rương côn rương anh chẳng á bỏ bị khá nâng đang anh bê đại côn nâng thông hay cái miên cu sạc co thầm ạ ủ thầy hoa chẳng sưu sạp nhẳng á cái miên cu sạc co cái miên ấy ấy chẳng tới bì môn tầm bồ nó dương tay miên ca khoa khoai mình chẳng ấy bỏ khoa khoai anh chê khoa khoai anh chẳng khoa khoai đập bê đang anh cái miên côn miên ấy thông ở hay chẳng tới là mùi khu nó trâu chắc chứa riêng nâng phong đá bê dùa một nó gà lây nâng à thô mà chết để chất nó biết tới chứ thô mặt đá và à chất để thô mặt đá nâng anh chung một thai chỉ ở bê khá
chấm bút sắp sát tu tới đôi khi này bộ sắp sai đây chỉ mạch chót ta sát phạm bệnh nhát nữa và đây chỉ cáp sai đòi chặt chia cần đa lắm đôi khi ăn miên đầm yên tư thể anh nên côn nhom u anh nên cứ chìm mệt đập bọc nhom u anh nên cứ chia sệt trâu đập bọc nhom nhom mình chẳng tê mệt thì bảo cứ smart tư từng ở tại mà đang nhom ta smart tư là ná có đòi là ná có đòi cứ prop vô à chết tận na nên việc prop tu smart tu tư từng ở ăn miên đầm yên tu cắn nè na mùi thì ta bà mê ta cả rồi na mục thì ta say say nâng ai khá và để người ai cứ tham vọng bật rộp ở trong á tôi bay tham miên ca ảnh nát miên ca sở lanh hay nâng miên ca ảnh nụ cua hay chẳng tới viên bên chỉ từ lùm từ lì ấy đôi chỉ mạch chuột tạ sát phạm bệnh nhật thì đại xa nâng cứ vì tôi xa mơ từng ngó thầm mà đoán tôi căn tư cả ná cứ tôi từng ngó thầm mà ngọt miên đầm yên dần đi dần nụ thì bảo nên cứ chỉ mạch chót tạ sát thạ bảy nhát thằng hai bà nồng op kha đằng tuần đấy bà na tiền ao bọc con thèm na con cha là con pi áp pi song khá áp pi song khá bên đây tham mạch bao nhiêu tiền à tại mình là cái áp na bên tay còn à, chẳng tệ tôn chỉ mùi nâng à phi sang khà nâng bà này thà chỉ ca tạ tài nhom à phi sang khà nâng chúng ta tu cầm nhom vậy mặt nó nhom tuần bán á bà à phi sang khà nâng chúng ta tu cầm bà cầm đại chia cột so là cái đây cầm đại chia ạ cột so là cái đây bà đang sầm bay tài cam đại vừa bật tới đầm bay ban cả lang chỉ prum say say nó coi chỉ áp phí sang khà và sa phí sang khà nó bay chạy tới chỉ bay miền bảy nhà phí sang khà và áp phí sang khà cứ bồn áp bảy nhà phí sang khà áp phí sang khà cứ bà anh em chia phí sang khà áp phí sang khà cứ sầm đào bia vừa bật tới chỉ tì tăng tạ tay nằm bay nằm mọi cát lang chỉ prum mình chẳng thể đôi chỉ bù là ngay rupa vajra à rupa vajra say say nâng anh nâng cứ chỉ apit sangkha nâng hai và chỉ anh nâng chỉ apit sangkha chẳng như vậy khay mỏ apit sangkha nâng sẽ đau tu cam và tuần nó nhom lòng niết à cái nào tiên cha bên đây thà chỉ tu cam đây là sắm rạp sắt lô bị thằng vol bị mùi từ mùi nó hay tình trạng ở nhóm u tơ hoa thà tẹt tuồng chỉ mùi năng đẹp khá bật thay trong ban rùa lọ mình chắc hay bảo bây na để bật thay trong ban rùa lọ mình thừa tiền chắc là ca thừa tiền thì sẽ bảo chí áp phí sang khá chí bảy nhà phí sang khá cá phơi tiền nó cứ chỉ tu cầm đấy nhóm phơi tiền nó chỉ tu cầm mình chắc người ta đặc biệt chỉ tu cầm chẳng tới việt nam ấy để ngay việc bằng cá nó bị bà chẳng tới đặc biệt bị bà nâng nó mới bị sanh thị cá là nó ai miền rùa sát rùa ấy chẳng thể chẳng à phi song kha nó việt nam chụp nó không phục việt ở trên trạm bị phục ấy chẳng vậy từ lọp từ còi tháp bơi vậy rước sập tập thán có chỉ cầm đại phần tay cầm nó cứ cắm một thai chỉ vị vật đại và rước có tham vị vật đại kia mà đi cậu sờ và chấm nay khang để ngày bảy nhà phi sang khá cứ bốn việc của predator chỉ vật đại kia mà đi cậu sờ việc nó mà chụp được không vật đại nâng chẳng ở tình dây rương áp phí sang khá chỉ ca tạ tay và tạ tay nhờ chụp nó không phục và chấm nay khang vẹp quân chỉ mùi nâng ca bạc bạc nơi sự tập thân vị bác sản á chỉ hết chỉ tì tăng vừa bởi tới chỉ vị vật đạ kia mà đi cấu sở và tuần ấy báo lây nâng thầm anh dây dân khai bởi nâng nhầm tuần bán là tiền chắc bạn khác là tiền
con trai cái này mà chạy bắt tuần thà quan nhạc thị sòng khá hay bạp nó hay nghe tiên hay ngồi tiên thị bấy anh em chia thị sòng khá à thị sòng khá cứ chỉ ca tạ tay nó mới cắt bụi brum và cứ miền bụi nhạc đại bạc đại bạc này sạ mật thạ ấy chẳng bỏ sạ mật thạ sạ mát thị ấy nâng bà bạn cắt là anh chị brum cho nâng coi chí thị sòng khá đài bà để nó chụp nó không phục nâng đặt đá con chú nó đại điệp nó sáng tóc con cha ở tự nhiên nhận đầu tây để kê vô sập tha quạt ấm ta lên kê ta liền kê chẳng hạn bàn tay và cuốn con toàn đang ra quạt trừ ấy chẳng hề chẳng con cha hai ta nắng cứ chia vị nhiên rồi cứ chia cầm lắng mình đã chết ở kê vô sập chứ tại sao cái nào khơi nhẹ điệp sập phía chán cái tay nội nặng tới cái vô sập chẳng hạn con cha thấy ở cái thang và sự nhiều vô sập thì một cô nó ở tên liệt cái tay chắc phía chán cái quật mình à chia làm mình chắc con cha tay tại sao nắng ngờ là chưa ngờ lại cái lúc chật hôn và nhỏ đang anh chẳng bạn em đang anh anh đang về cái ai phụp lên từ chia rương mũi đang anh phơi ơi đang anh nhặt khá nâng cứ vô kho đây vào tẹt tôn chỉ mũi đang môn pe chật sập nâng về miến đang anh miến lại cái nạn bài chật sập đang miến cám cam mẹ thì mất nâng cái tệ thì mệt chúng tôi bộ quân nâng và đặt bắt tay bằng dây rương nạp xây tiết đấy nó đôi chứ mình ban này dây phẳng vào rương nạp xây tiết nó vào và tay bê khá nâng ai miên bù ạ à mình nụ ấy chân tư bản đa chất ôi bộ quân nó để cho sọp đá vào bị ai chẳng nâng bị ai chỉ bà nhà hà nâng trong thà miền bù ạ à mình nô bù ấy nâng bánh đá chật hồi nạp xê nâng bán đần đồng đần để thà một cuộc nâng cứ chật sạp hai anh chẳng bà bánh thà ao việc bích bọc khót mà rồi phía rồi nâng cứ thà ọt thế bà đang này thà ao bích bọc khót nâng bà còn chắc chắn mình mang chỉ cầm lang chất bạc quả đã kết từ một cuốn nên đúng với chân người chỉ thể chỉ ăn một lúc anh đại kỹ năng trong một cuốn nó vừa quan có nhóm về riêng nè là tây ấy nó gọi về chỉ thô mặt đá riêng đây do sập nó về tây ta bây giờ thì cho đến cứ chỉ ca kịch đọc bạc một cuốn đường đại miền tây tới được nông ca đây giờ sập nắng miền tây đây giờ sập mùi thế là bịt bọc cọt nó bọc nông nó lụp bình duẩn đang anh đây giờ sập đang anh tẹt tôn chỉ mùi nắng rừng thiệt cầm ra anh đây giờ sập tẹt tôn chỉ mùi rừng bị ngay anh đây giờ thọp khơi nô dục lần đây giờ sập anh đang miền เรื่องเซมเซงกรามปีนังเทียดพอได้จะสอบจำนอมในการได้จะสอบต้องอ้อมเบียนแต่ได้จะสอบมวยเต้ได้ชมว่าท่าจิกาปิดได้จะสอบดูเจี๋ยปนียงเสร็จมหามิเยตีวีนังไอ้ได้จะสอบเคยสัตย์ดมไรซอนังไอ้นอมปนียงตืองูตึกอันนั้นคือจิกาปิดจังเต้บานุครองนุลูปิญโยธากำรอมมีนนะได้จะสอบได้กาปิดนะบอกคือมันเงียบมีนดีเรื่องจังเงียบมีนนะบอกสไลด์เป็นไรซอนนอมเป็นเลี้ยงเตยงูตึกในสระปอขาดในเลี้ยงสมอาตไอจังเตยขนมนึกถ้ามันเงียบที่ได้สอบจังอันเงียบแต่เตยมีนหายกายการล้างบ้านมีนโดยในคราหนึ่งได้สอบเคยปูอ่ะมันโนโยเตยใส่นั่งเคยในขนมกับปีโลปิญโยธา
phía tràn cứ ớt miên chỉ cá bệt tế bà đang ấy phía tràn á bà ớt miên chỉ cá bệt tế chẳng bàn thamai như thế không sao chưa rừng đầy dù sao bê bạch sao chưa thế chưa đầy dù sao bê nó ạ cả thế bê khá à rầm bó mù quân nóng sầm mô sầm mây phong ấy phong chẳng lọc khuyên bất tử cao xây xây chẳng người giúp lợi mặt đá đầy dù sao bê nè khá thiết cầm rạc bảo thiết cầm rạc nóng cứ bẹp buồn mùi tức bổ mắt tức ấy chẳng thử của tí tăng nó mà để cho sao thì sắp tới chỉ đừng ăn bếp tăng ạ đấy mà nếu người xa đây cho sao đây sao thôi để sẵn đây cho sao bây mở riêng thôi dùn chẳng thức bỏ chưa rương đây cho sao nên chẳng thức của mình đá đây cho sao bởi vì muốn chơi thật chưa nên chưa nó đây sao là khá đây sao tại đáy có ba bỏ đây để nhóm tham ái nâng thà ô đây sập đại các bạn chẳng hạn cả thế cả thà hạn cả thế là người thà cua có một co say say chưa cái bên tây viên bên tây nước và để ăn chơi bị giàu nhé và bị dừng vua cà phê tới về ăn là miền đấy chỉ đưa đồng khan tiệt tôi mới để vừa sập nữa và miền đưa đồng khan là người để bình vua mạnh thà về phía tràn cứ mình chỉ cà phê tè đôi chè thiết cầm ra cả đây rồi sập anh ơi bị ngay thợ dây nên dây nó chạm cái lấy kia rồi có thợ khơi nhà anh chàng tôi có đây rồi sập nè kha về kha nâng khơi nhà sạ sập sập anh chàng tôi giúp lần đây rồi sập khơi nâng á anh nâng về mình chỉ riêng bệt nè nâng vì chỉ cà sầm mò sầm mây chỉ cà bật đất riêng nâng tả và mình chỉ cà bệt nè bình chẳng cả hay tệ tương chúng mình là cam xây xây nên cầm biển cho mà không lúc bình dồn thả đây giờ sắp miền tệ mùi quất đây chỉ cà bếch đây chả mà vậy mà khai có biết mình nghe cả miền tiền không lúc bình dồn chẳng ăn nghe cả miền thế đôi chỉ niên sẽ để mà mình giờ tivi đây sắp những nghe thế lại lấy sầm bay đây sắp kinh nôm từ mưa cầm nóc trộp cầm nóc ấy nên cả đôi nhà tiệt và cho bạn được không vì nấy lô bạc đi xa chào bảo rùa ca đây cho sắp tầng ớt bởi vì khẩu đây cho sắp hơi rồi vì đo nít đo nô có lúc mình vô bệnh tôi chỉ ở bạc tiệt chẳng mà nấy lô lơ lên bạc thế nào à rừng đây cho sắp mùi nướng đời xá vì ạc cả bệnh chẳng không vì nấy lô cắt cho thầy mong ắt miền đường ấy dương trào cất tràn đấy nhóm đường đây giờ sập nương vào về ai chỉ hạt ca rưỡi ngồi về tẹt tuồng chân đấy đó đây chân đấy về buồn chỉ mùi rừng à mình nô mình đa chặt đấy chẳng á vào miền và mình đa từ lõ lõ và mình đa từ bên lõ nó cứ khó entry tầng 5 nó cứ phnế tự chí chùm mó ảnh đát cài và đang entry 5 nâng anh và sân ruộm phnế chùm mó tha chạc khôn trí sọt tân trí khiên năn trí chi và hành trí ca dân trí và sân ruộm ảnh nâng nâng cứ miên xâm đầy nó không sạp bia sạp vạ sang và đã sốt và sốt mùi nó cứ bia sạm sạm bút bảo xâm đầy bì ca sân ruộm sự rùm nó cứ sự rùm nó hốt nó bật nó không chịu vòn nó tiệt bà nè này chỉ tu tới bên nào đã khơi như rùm chẳng tới có chỉ tì tàng mũi bà một con nó ban sự rùm ấy thế nè này miên cả bật tu sợ rai rì có miền ca khăng crowd chụp mùi nâng rùm ấy chẳng thể anh đang cứ chụp mùa thai chỉ ca mình sống sống rùm và sống rùm chẳng bà này thà bia thà sống rùm nâng có cứ chỉ ca bạ đi bạc nâng hai và sống rùm cứ sật tệ và nhóm bia sống rùm nâng có sật tệ sật xa anh chẳng đặc biệt sật tệ vì cá vì ọt về nhé đặc biệt vì ọt về và bên chỉ ti tăng mũi đầm bay nhang chật nâng đó prom để ca sao mong cả đó dạng anh sừng rùm chăng bà né thì chỉ cho mò hòn đạt cài bà sừng rùm miên tam nâng hai bà bây giờ sừng rùm bán cho thạp bật
bà bật ấy bà hay xâm đào tu nên sẽ tệ lực sắc xa anh chàng tấn vào thoải lời clay và nắng phương.